אין די פרשה שטייט וישמע יתרו, זאגט רשי, מה שמועה שמע ובא, וואס האט אים, what compelled him to come, זאגט רשי, קריעת ים סוף און מלחמת עמלק. ווייל לכאורה פארוואס דווקא די צוויי זאכן וואס געווען די defining factor וואס האט אים געברענגט אריבער צו קומען? זאגט די הייליגע שינאווער רב אין דברי יחזקאל, יתרו האט געזען א מורא'דיגע אינטערסאנטע זאך, ביי קריעת ים סוף שטייט שמעו עמים ירגזון, ימינך ה' נאדרי בכח, די גאנצע וועלט האט גערעשט, מען האט געציטערט פון די אידן, מען האט געציטערט פון די באשעפער, מען האט, ס'איז געווען א fear וואס קיינער האט נישט געזען פארדעם, קיינער האט נישט געהאט נאכדעם, יעדער איינער האט געציטערט א געפערליכע פחד, אבער אביסעלע שפעטער קומט עמלק, אפאר וואכן שפעטער, און האט האלט מלחמה מיט די אידן. וואס איז געשען מיט עמלק'ס פחד? פארוואס האט ער נישט געציטערט פון די אידן? נאר אפילו אויב מען הערט, און מען הערט נאכאמאל, און מען הערט נאכאמאל, טאמער קומט מען נישט אליינס זען, אליינס מיטהאלטן, בלייבט נישט די התעוררות. דאס זאגט רשי, מה שמועה שמע ובא, וואס האט אים געמאכט הערט, ער האט געהערט plenty, אבער די עיקר ווארט, וואס האט אים געברענגט צו קומען? וואס האט אים געברענגט ער זאל אליינס אנקומען? ווייל לכאורה sound עס ווי א paradox, קודם האבן זיי מורא געהאט פון קריעת ים סוף, און גלייך נאכדעם האט זיך די פחד אפגעקילט און עמלק איז געקומען. פארוואס? ווייל ער איז געבליבן דארט אין די ווייטנס, די התעוררות וואס ליגט אין די ווייטנס ווען מ'איז long distance doesn't work, מ'דארף אליינס זיך משתתף זיין, און מכאן הקריאה יוצאת צו באדאנקן די וואס קומען אליינס אין person, ווייל אזוי האלט מען התעוררות, מ'נעמט זיך צוזאם, מ'איז מחזק די אנדערע, פארשטייט זיך זייער חשוב די וואס האלטן מיט פון דערווייטנס, אבער ס'איז מה שמועה שמע ובא, דאס איז די ריכטיגע וועג פון לערנען תורה, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening. גאט.